געווען א איד אין טשיקאגא וואס ער האט געהאט יום הולדת, ער איז געווארן 63 יאר אלט, האט ער געמאכט דעמאלטס אין יום הולדת א סיום הש"ס, און ער האט גערופן קיין טשיקאגא זיינע אלע צאצאים, א גרויסע משפחה בלי עין הרע, ער האט גערופן אלעמען קיין טשיקאגא אויף דעם גרויסן טאג זיינע סיום הש"ס, אין יום הולדת 63, פון ניו יארק, פון מאנטריאל, פון איבעראל איז מען געקומען צו פארן. און די קינדער זענען געזעצן פריער, מען האט געוואלט אים צוגרייטן פארן טאטן א מתנה לכבוד דעם גרויסן טאג, מען האט נישט געוואוסט די מתנה, די מתנה, דאס איז ארויף, דאס איז אראפ, ביז זיי האבן געזען זיי געבן זיך נישט א עצה, זיי זענען געגאנגען פרעגן דעם טאטן אליין, טאטי, וואסערע מתנה קען מען דיר קויפן? האט דער טאטע געזאגט, הערט זיך איין, מתנות, איך האב גענוג געלט, ווייסט עטס, איך דארף נישט ענקערע מתנות, איך דארף איין זאך וואס דאס וועט זיין פאר מיר א גרויסע מתנה, וואס? האט ער דערציילט אזוי, ענק זענען אלע געבוירן געווארן אין שיקאגא, איך בין נישט געבוירן געווארן אין שיקאגא, איך בין געבוירן געווארן אין ניו יארק, איך בין געווען א קינד אין ניו יארק, און איך בין געווען א פרא אדם, זייער א ווילדע קינד, זייער א ווילדע קינד געווען, ווי איך האב אנגערירט איז געווארן נזקים אדירים, כמעט נישט געלערנט, נזקים, ביז מען האט מיר גענומען, די עלטערן מיינע האבן מיר גענומען צו א גרויסער דאקטאר וואס זאל איבערגעבן א דיאגנאזע, ער איז ספעציעל דער דאקטאר אויף איבערצוגעבן דיאגנאזעס, דער ספעציעליסטער אויף דעם אין ניו יארק, מען האט מיר גענומען צו אים, מען האט געוואלט הערן זיין דיאגנאזע, וואס טוט מען מיט מיר? די עלטערן האבן מיר גענומען, איך בין געזעצן לעבן אים צוויי שעה, ער האט מיר געפרעגט שאלות ארויף און אראפ צוויי שעה, און דער דאקטאר האט געהאלטן אין איין שרייבן, שרייבן אלעס וואס ער רעדט, האט מודיע געווען שפעטער פאר די עלטערן אז ביז א וואך וועט קומען צו ענק א בריוו מיין דיאגנאזע. למעשה אין דעם זעלבן טאג וואס איך בין געזעצן ביי דעם דאקטאר, אין דעם זעלבן טאג האט מען מיין טאטן אפגעזאגט פון די ארבעט, פארלוירן די פרנסה אין דעם זעלבן טאג. מיין טאטע האט געהאט א חבר אין טשיקאגא וואס איז געווען א גרויסער גביר, און ער איז געוואר געווארן דער חבר אז מען האט מיין טאטן אפגעזאגט פון די ארבעט, האט ער געקלינגען צו מיין טאטן, האט אים געזאגט קום אריבער צו מיר, ביי מיר וועסטו ארבעטן, וועסטו האבן א גרויסע פרנסה. מיין טאטע האט עס געמאכט ברוך אומר ועושה, נאך אין זעלבן וואך האט ער אונז אלעמען אריבערגעפירט און אלע אריבערגעפארן קיין טשיקאגא. אין דעם זעלבן וואך. למעשה, איך בין אנגעקומען טשיקאגא, האב איך מחליט געווען אז איך קום אן דארטן, ס'איז א הזדמנות ביי מיין לעבן צו עפענען א נייע בלעטל, ווייל קיינער קען מיר נישט דא, ס'איז פאר מיר א גוטן הזדמנות אנהייבן א נייע לעבן, כ'מאך אויף א נייע בלעטל, ס'האט מיר געקאסט עמל ויגיעה, אבער ס'איז געווען סייעתא דשמיא, כ'האב געהאט א מלמד וואס האט מיר אויך געהאלפן, און ברוך השם מיט סייעתא דשמיא איך בין געוואקסן, איך בין היינט פון די בעסטע קינדער, איך בין געווארן שפעטער פון די בעסטע קינדער אין די כיתה. למעשה וואס איז געווארן מיט די דיאגנאזע ווייסט מען נישט בכלל, ס'איז בכלל נישט אנגעקומען, ווייל אונז זעמיר גלייך אריבערגעגאנגען קיין טשיקאגא. מען רעדט דא א מעשה, איז געווארן יעצט 63, ס'איז פאר איבער פופציג יאר צוריק, פאר איבער פופציג יאר צוריק. איז למעשה וואס איז געווארן מיט דעם דיאגנאזע ווייסט קיינער נישט. וואס דא איז געווארן אין טשיקאגא, דער חבר פון מיין טאטן דער גביר איז עלטער געווארן, האט ער געגעבן פאר מיין טאטן זאל פירן די ביזנעס, און מיין טאטע האט עס געפירט, און דער חבר דער גביר איז אוועק אן א קינדער, האט מיין טאטע אים אפגעירשנט א גרויסע גביר געווארן, און פון דעם בין איך היינט א גרויסע גביר. וואס איך וויל פון ענק א מתנה, דאס איז די גרעסטע מתנה וואס איך דארף, די דיאגנאזע פון יענעם דאקטאר, ווייל די דיאגנאזע איז נישט אנגעקומען, איך ווייס נישט, ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט צו וויסן. קינדער זענען אריינגעגאנגען אין בילד, זיי האבן געזען ס'איז אזא כיבוד אב, זיי האבן איבערגעדרייט די וועלט, ווייל ס'איז נישט געווען לייכט, די דאקטער איז שוין לאנג אין עולם האמת, די דאקטער, שוין לאנג יארן אין עולם, און מען האט געדארפט אנקומען, עס האט געקאסט אסאך געלט, מען איז אנגעקומען וואו ליגט דער דיאגנאזע, מען איז אנגעקומען צו דעם צעטעלע, און מען האט עס געברענגט א מתנה פארן טאטן אינמיטן סיום הש"ס. דער טאטע האט געהאלטן דעם צעטעלע, דעם דיאגנאזע, מיט פארציטערטע הענט, און האט פארגעליינט וואס דא שטייט. ס'איז געשטאנען דארטן אזוי, טייערע עלטערן, איך האב גערעדט מיט ענקער זון במשך צוויי שעה, און איך האב געזען אז ער איז ארויס אינגאנצן פון זיין דעת, ונוכחתי לראות שיצא מדעתו כליל, ער איז בכלל נישט מיט, ער איז בכלל נישט אין זיין דעת, לצערי, צו מיין גרויסן צער, איז איינמאל איז נישטא קיין אנדערע מעגליכקייט, נאר איין זאך, אים אריינלייגן אין א מוסד מיוחד, וואס דארטן זאל ער זיין פארמאכט כל חייו, און אזוי וועט ער לפחות נישט מזיק זיין פאר אנדערע. דאס איז געווען די דיאגנאזע פון דעם גרעסטן דאקטער דעמאלטס אין ניו יארק. האט ער געהאלטן דעם צעטל און זאגט פאר די קינדער, קינדער טייערע, שטעלט אייך פאר ווען דאס וואלט אנגעקומען צו מיין טאטן אין די הענט, זיי וואלטן נאך אים געפאלגט, ער איז דער גרעסטער דאקטער. און וואס זאגט ער? אז כ'האב געזען אז ער איז ארויס אינגאנצן פון דיין דעת, נוכחתי לראות שיצא מדעתו כליל, און ס'איז נישטא קיין אנדערע מעגליכקייט נאר אים אריינלייגן אין דעם מוסד מיוחד, וואס דארטן זאל ער זיך פארן פארמאכט א גאנצן לעבן, און אזוי וועט ער לפחות נישט מזיק זיין פאר אנדערע, וואלטן גלייך מיינע עלטערן מיר אריינגעשיקט דארטן, און וואלטן מיר אים געפאלגט, און ווי וואלט איך היינט געווען? און ווי וואלט עטץ היינט געווען? ענק וואלטן נישט געווען דא. מה עשה הקדוש ברוך הוא, אז אין דעם זעלבן טאג האט מען אפגעזאגט מיין טאטן פון די ארבעט, און ממילא מיין טאטע אריבערגעגאנגען קיין שיקאגא, און אזוי האב איך האב איך האב איך זיך געראטעוועט און מחדש געווען מיין נייעם לעבן. אזוי בין איך געראטעוועט געווארן, האט ער געזאגט, פון די אכזרישע גזר דין פון דעם דאקטאר, און איך בין געווארן נשתנה מן הקצה אל הקצה, ביז איך בין היינט זוכה דא צו שטיין און מאכן א סיום הש"ס און זען עולמו עולמך תראה בחייך, איך זע די דורות דערצו. ס'האט אויסגעזען פארן טאטן מרור, מ'האט אים אפגעזאגט פון די ארבעט אין זעלבן טאג, אפגעזאגט פון די ארבעט האט אויסגעזען ביטער, אבער דער אייבערשטער זאגט מיט אביסל אמונה עסטו זען מ'ראטעוועט דיר דא, דורי דורות ראטעוועט מען דיר, נישט נאר געלט ראטעוועט מען דיר, נאר דורי דורות דיינע קינדער מיט אייניקלעך אלץ נאר בזכות דעם וואס מ'האט געראטעוועט פון די ארבעט, מ'זעט וואס דאס הייסט השגחה פרטית. אזוי וואלט ער געווען פארמאכט אין מוסד מיוחד, מה עשה הקדוש ברוך הוא אז אין די זעלבן טאג האט מען אים אפגעזאגט פון די ארבעט, ממילא האט ער אים גערופן קיין טשיקאגא, און ממילא האט ער דארט מחדש געווען דעם גאנצן לעבן. ממילא איז אין יעדן מרור אז דו לייגסט אריין כזית אמונה אז ס'האלט פון באשעפער, איז קען מען שוין קען מען שוין מאכן א saving. אבער ס'איז נאך א לימוד אויכעט, ווייל יעדע מענטש דרייט זיך ארום מיט עפעס א, מיט איינער וואס זאגט אים א דיאגנאזע, דאס איז די יצר הרע, די יצר הרע האלט מיר אויך אין איין זאגן דיאגנאזע, אה, דו ביסט שוין, דו שוין פון דיר, דיר שוין נישט נשתנה ווערן, פונקט ווי דער דאקטאר האט געזאגט, דיר שוין נישט נשתנה ווערן, דיר שוין בלייבן דער זעלבער, שוין נישטא קיין מנוס פאר דיר, נאר פארמאכן דארטן די מוסד מיוחד ווייל דו ביסט שוין, דו בלייבסט שוין אזוי. וויסן אז ס'איז נישט אמת, דו קענסט יא נשתנה ווערן מן הקצה אל הקצה, החודש הזה לכם ראש חדשים, זיך באנייען אינגאנצן, יעדער איינער קען זיך באנייען. נאר מיט אמונה.